Pour la petite histoire, du coup, Nolwenn et moi, on se côtoie depuis de très longues années sur les compétitions, mais sans se parler. Depuis au moins 2012. Jusqu'à ce fameux soir du 2 mai 2015, à l'Armor Plage, en stage de préparation pour les championnats de France. Nolwenn, Nono, bébé, ma fiancée et maintenant ma femme. Quelle chance. Merci de partager ma vie depuis maintenant 7 ans. Merci de me soutenir en tout temps et de m'avoir attendu pendant ces 5 longues années à Paris. 5 ans durant lesquels j'ai sûrement plus côtoyé Valentin en chambre 18 à la caserne que toi à l'appartement. Tu as été et tu es incroyable. Il n'y a personne d'autre au monde avec qui je voudrais passer le restant de mes jours. Je te promets de t'offrir le bonheur et de l'amour inconditionnel jusqu'à la fin de tes jours. It's true that feelings, don't they? They bring warmth and depth to a relationship. Romance takes it beyond a simple partnership. Chemistry fosters and fuels passion. And physical intimacy seals all of that in a mysterious yet deep way. So, yeah, we can say that love is all of that. Quelle joie et honneur d'être avec vous en ce 13 août 2022 pour cette journée si particulière. Ça y est, vous voilà mariés. Mariés quoi. Vous êtes mariés. Incroyable. C'est merveilleux. Encore toutes félicitations. En tant que témoin et ami, je vous souhaite plein de bonheur et de beaux projets. Lecture des articles. Droits et devoirs respectifs des époux. Les époux se doivent mutuellement respect, fidélité, secours et assistance. Les époux assurent ensemble la direction morale et maternelle de la famille. Ils pourvoient à l'éducation des enfants et préparent leur avenir. C'est au fil des jours, des années passées avec toi, que j'ai découvert une personne incroyable, une personne tellement attentionnée qui laissera toujours passer les autres avant soi. Un homme respectueux et en qui j'ai totalement confiance. J'aime ta façon de prendre soin de moi, ta façon de me regarder, de me rendre plus forte et de me donner confiance. J'aime tout simplement ta façon de m'aimer. On a un seul grand amour dans notre vie et toi tu es le mien. Pour toi,
Monsieur Samuel David Etter, consentez-vous à prendre pour épouse Madame Nolwenn Delair? Oui. Ça mouille. Madame Nolwenn Delair, consentez-vous à prendre pour époux Monsieur Samuel David Etter? Oui. Au nom de la loi, je vous déclare Madame Nolwenn Delair et Monsieur Samuel David Etter unis par le mariage. Dans l'heure qui vient, nous allons ensemble reconnaître une union à laquelle Nolwenn va contribuer l'énergie, le dynamisme, l'endurance, la créativité et la spontanéité d'un coach sportif. Et Sam, il va contribuer le sens de la responsabilité, la compassion, l'écoute, la communication et la réactivité d'un pompier de Paris. Quel beau mélange, hein. Bien sûr, Nolwenn et Sam sont déjà reconnus comme mari et femme par l'État français. Mais maintenant, c'est à nous, l'ensemble de leur famille et de leurs amis, de reconnaître et de célébrer leur union. Et par notre présence aujourd'hui, de nous engager à être à leur côté, non pas seulement aujourd'hui, mais dans les années à venir. Alors qu'ils vont vivre ce que moi j'aime appeler la meilleure des aventures humaines. Tout à l'heure à la mairie, l'adjoint au maire a dit quelque chose comme « Je vous déclare mari et femme ». Donc ça ne sert à rien que je le redise. La déclaration est faite, mais ce que nous allons faire maintenant, c'est de reconnaître le fait, de reconnaître cette union. Et Sam et Nolwenn vont maintenant promettre l'un à l'autre de s'aimer de cette manière. Sam and Nolwenn are now going to promise each other to love each other in this way and to seal that by exchanging rings. By giving you this ring, I become your husband and our two lives become one. This ring symbolizes my unconditional love, my undying friendship and the promise to live this life by your side. I promise to support you in the good times and in the difficult times, in sickness and in health, and to love you as long as I have breath.
Par cette alliance, je deviens ta femme et joins ma vie à la tienne. Cet anneau représente mon amour inconditionnel, mon amitié éternelle et la promesse de parcourir cette vie à tes côtés. Je te promets de te soutenir dans le bonheur et dans les épreuves, dans la santé et dans la maladie, pour t'aimer tous les jours de ma vie. Si vous voulez reconnaître de manière visible Sam et Nolwenn comme mari et femme, et vous voulez vous engager et les soutenir dans les bons et les mauvais jours, je vous invite dans quelques moments à vous lever et valider ce que je vais dire par vos applaudissements, vos cris de joie, etc. Sam et Nolwenn, nous vous reconnaissons comme mari et femme. Sam, je te confie l'une de mes trois pierres précieuses. Je sais que tu en prendras grand soin. Je te fais une confiance aveugle. Et juste avant de vous adresser tous mes vœux de bonheur, je terminerai par une citation de Carmen Silva. Le mariage est un saut périlleux dans l'avenir. Alors, qui de mieux de préparer que vous ? Je suis tellement fière d'être ta grande sœur, fière de t'accompagner aujourd'hui, fière de notre complicité, fière de la personne que tu es devenue et que tu t'apprêtes à devenir. Enfin, c'est un secret pour personne, ta passion pour le sport et plus particulièrement pour la gymnastique s'est révélée très tôt. Le déclic a certainement eu lieu en me voyant vêtue de mon plus beau juste au corps. Tu passais la plupart de ton temps, au moins 8 heures par jour, à regarder des vidéos des plus grandes gymnastes en nous disant que tu voulais être aussi forte qu'elles. Et t'as eu raison de croire en tes rêves. Tu t'en es donné les moyens en partant tôt de la maison. Et oui, à 15 ans, je n'avais plus ma petite sœur pour me chamailler le soir en rentrant du collège. Je n'avais plus ma petite sœur pour faire les spectacles pour qu'on puisse dormir toutes les deux. Mais encore une fois,
tu as eu raison de faire ces sacrifices qui t'ont mené au plus haut. Les championnats de France, les médailles, les victoires, mais surtout, l'amour. Et oui, mon petit ami, je n'allais pas t'oublier. Continue de prendre soin de ma petite sœur comme tu l'as fait si bien depuis toutes ces années. Continue de l'aimer, de l'admirer, de la gâter, de l'écouter. Parfois, ça peut être un peu long, comme au premier jour. Je ne pouvais rêver mieux pour ma petite sœur. Je vous aime de tout mon cœur. Mesdames, Messieurs, chers invités, quel honneur et quel bonheur de nous retrouver tous réunis pour cette occasion unique. Maman, papa, mes modèles, l'exemple parfait, depuis notre plus belle enfance, vous nous avez montré que l'amour et la joie surpassent tout autre sentiment ou obstacle. Vous êtes et resterez des modèles. Maman, la gentillesse incarnée, papa, le véritable rocher autour duquel s'est construite la famille. Merci pour tout, merci pour votre amour et je vous aime. Jojo, Daniel, Ben, la fratrie, merci pour la belle et tendre enfance dont vous m'avez fait part, ou pas. Vous êtes des frères incroyables, ne changez rien et à très vite pour trinquer autour de bonnes chouffes bien fraîches, mais pas la veille d'une garde. J'ai eu la chance d'avoir côtoyé et d'avoir eu plusieurs vrais groupes d'amis, des amis qui pourraient être synonymes de famille. Que ce soit la grande famille de la gym, vous m'avez tous, à un moment donné ou l'autre, influencé ou inspiré et je vous remercie énormément pour ça. J'ai aussi la famille des pompiers de Paris. Que ce soit mes frères d'armes avec qui tout a débuté, Arnaud, Valentin, Nico, Polo, Romain, ou encore le groupe de gymnastique de la brigade, que vous avez pu admirer tout à l'heure. Des personnes talentueuses. Et les amis, merci infiniment d'avoir fait partie de ma vie et d'en faire partie toujours à l'heure actuelle. Je compte sur vous pour mettre le feu ce soir. Je vais laisser la parole à ma femme. Ça va être un discours rapide. J'aimerais d'abord tous vous remercier d'être présents parmi nous ce soir pour l'un des plus beaux jours de notre vie. Donc j'aimerais tout particulièrement remercier donc mes parents, mon papa, ma maman, mes sœurs et mon merveilleux mari. Oui, ça fait bizarre. Pour tout ce qu'ils m'apportent au quotidien et depuis toujours. Et merci aussi à mes beaux-parents Paul et Mandy pour leur bienveillance et leur gentillesse quotidienne. I'm very happy to meet the English side of my new family. Passez une bonne soirée, bisous et big kisses.
What we do.